Faatalofa atu, Vili Leluaiero mai le tatou alaata le Samoa Entertainment. Ia e fiafia foi e faailoa atu nisi o vaega o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu Samoa lenei vaitau. Ma o lo o e taga'i atu i le ata lea e taatia mai luma i i. O lo o fausia i le taimi lenei le paka lea ua faaigoaina o le Samoa and China Friendship Park. O lo o faia i tua tonu lava le fale o le Malo i luga o le eleele fou. Ia lea e te vaai atu pe taga'i atu foi i le ata i paka o fale faapauloga o lo o faataamilo ai, faatasi ai la ma vaitaele po o swimming pool la i le pito atu lava i o i luga mai o le sami. Ia e lua vaitaele la e taatitia mai ai o, ia ma paka ia savalivali ai o e faapena ona malolo i ai le atunuu. Ae o lea o le a ae i luga e aumai le tatou ata i luga i galuega ia o lo o faatino i le taimi lenei. Ia o le pito i luga lea o le fale o le Malo i luga o le eleele fou. Lea ua ou agai mai e pue atu ai le tatou ata lenei. Tasi lea o auaunaga a le tatou alaata lenei le Samoa Entertainment e faapena ona faailoa atu mea o lo o tutupu ma nisi foi o poloketi fou i Samoa nei. Ia, la ua taga'i atu i le faataatitia mai o vaega la le, o le paka tele lava lenei, tasi lenei o galuega tele lava i totonu o Samoa i lenei vaitau. Oka se matagofie. Swimming pool la e taatia i lalo mai o niu la i o le itu i tai, faatasi ai la ma lea taatia mai le itu taumatau i la pe a e taga'i atu i le ata. Ia o luma atu i lalo lava o le tatou screen, ia o lea e faataamilo mai ai ia luga o le sima lea e paepae mai, ia o masalo o ni o fale ia ma laulauai faataamilo i ina. Ia ae mutia atoa lava la totonu o le lio lea e malolo i ai le atunuu ma savalivali ai. Ia, e le o faailoa mai po o le a tonu lava le taimi e tatau ona faauma ai le galuega lea. Ia e foliga mai po o se taimi o le tausaga fou pe a. Masalo o le galuega lenei o lo o faatupeina mai e le Malo o Saina. Ia afai e moni faamatalaga ia na oo mai ia te au o lo o fesoasoani ai foi le Malo o Iapani. Ia, ma se fesoasoani mai le Malo o Niu Sila. Ia, taupuleola le alofa ma le agalelei o le Atua e faaiuina foi ma faataunuuina lenei faamoemoe matagofie. Ia, o le taga'i atu i o le Matautu faasolo mai i Tauese. O le vaai atu lea i le isi pito mai luga o le fale o le Malo. Ia o i le ofisa o turisi, o le village lea o lo o i ai ia tatou galuega taulima, o lo o ta ai ma pea, o lo o fai ai ma le suavai, ma le fale lena o turisi lapotopoto o le itu taumatau. Ia o i lea e fai ai tatou floor show foi nei, ia po o siva faa-Samoa e tali ai turisi. Ia o le village nei, ia po o le nuu lenei, le faaali uma ai lava tatou tu ma aga faa-Samoa pe a e agai mai turisi, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia o lo o fai ai a latou show na e faaali ai tatou aganuu, o tu ma aga. Vaai atu i o i Matautu, le fale o Aggie Gray, o le auala laupapa i Vaisigano, ia ma le faasolo mai lava i le itu lena. Ia, fale na o le turisi e pito i luma ma le pito i tua. Ia, ma le nuu la lena o Samoa o lo o faia i ina. O le vaaiga lea i luma o le fale o le Malo, tasi lea o vaaiga tele lea ua suia, vaai lea mai luga. Ia, ua e taga'i atu la ua tele ina togalaau ma le kāpaka atoa. Ia, o le motia lea ua i luma i i, o i tonu lava lea sa fai ai ia tatou teuila, sa i ai ma auala taavale, ia lena ua pupuni uma, lea ua kāpaka ia autafa. E pei e foliga mai, ia ailoga atoa e fai ai ne tatou faafiafiaga i luma o le fale lenei o le Malo. Ia aua e foliga mai e soli uma ai ia togalaau. Ae o le vaaiga fou la lena lea ua faataatia mai, ua matua sui atoa e pei o le tulaga sa masani ai. Lea ua ou oo mai i lalo i ma le tatou mea puea tauluma la lea, ia, se i tagai atu la i le matagofie o togalaau. O luma ane lea o le maota, ia, po o le fale ofisa o le Malo, lea i le ofisa o le Palemia, Turisi, ma le tele o ofisa o luga i o lea sa ou ae muamua ai ma le tatou mea pueata e pue mai ata o le galuega tele o lo o faia i tua atu i i. O le toe vaai atu la i i o i la lea na pue atu ai le tatou ata lea o le paka tonu lava lea lea e fausia nei i tua tonu lava le fale o le Malo, o lona faataatiaga la lena. Vaai ai ia Vaitaele, swimming pool, o le paka lea e tafafao ai lea i luma atu i i, o auala savali, ia, ma tulaga uma faapena. Matagofie ia le sulu o le la i Samoa nei. Manaia le aso e vevela ia a o lo lagona lava le malu o le savili. Manaia o togalaau ua matagofie ma teuteuina lelei. Masalo foi sa e agai muamua mai a o i ai ia le paka tuai i luma i nei. Ia o lea ua suia atoa ia a toe malaga mai la i Samoa nei. Ua ne i galo ia te oe asiasi mai luma i i e tatou ati lena ua toe foi lava i lona lanu. O le fale mumu la e tu mai o, o le Central Bank lea. Lapisi, manaia ua fai tatou lapisi i vaega eseese o le tulaga mamā foi lea ua faigofie lava ona togi ai le lapisi i totonu o i latou e savavali, ia, ma ai foi pe taumafa. Toe vaai atu i le isi itu auala le la, ia Tufalega ia o Faleoloa, fale o Amau. O le fale mumu la e tu mai o le NPF lena e tala atu o le tatou ati. Ofisa o le NPF. Ia o le library le tua mai o le uati. Tatou savalivali atu i le pito, manaia le togalaau lea ua amata ona ola ma lauusiusi mai lau. O le a tatou savalivali atu i le pito lea, i le vaega tonu lava lea sa i ai ia le maota o Pulenuu. Ia o lea ua fausia ai le isi paka e malolo foi ai ia ma tausasami ai, tafafao ai ia nai aiga. Matagofie le togalaau, manaia le sulu o le la. Ia, o i la le vaega lea. Tua mai o le uati. Lea sa i ai le maota o Pulenuu i aso ia. Masalo na e te silafia. Ia o lea la ua aveese le maota o Pulenuu, ia a lea ua fai ai la le paka la lenei. Vaega o se togalaau le vaega lava lenei. A o i la le sa i ai le fale o Pulenuu i tua mai o le uati. Ia, lea ua amata ona malolo ai nai toeaiina ia. Tietie ai i poloka faataamilo la nei. I tonu lava sa i ai le fale o le Pulenuu. A lea la ua fau ai, ma o le galuega lenei sa faatinoina mai e le Malo o Niu Sila i le Ministry of Internal Affairs. O lo o tusia i le maa lea i luma atu i ia le galuega la lenei. Event Space and Clock Tower Boulevard. Tele lava le suiga, matagofie. Funded by New Zealand Ministry of Internal Affairs and Foreign Aid Trade Program, ia o lakou polokalame foi nei e fesoasoani ai i so o se atunuu ma atunuu o le Pasefika. Lea la na faatinoina ai la e le Malo o Niu Sila le vaega lenei. Oka le matagofie. Lo o i ai la ma le maa lea. Se i savalivali atu e lau atu upu lea i luga o le maa. Ia o lea i ai upu ia ua sau le vaa na tiu, tau mai le vaa na tau, ma o lo o mamao pea lago o le vaa na fau a folau. Ua sau le vaa na tiu, tau mai le vaa na tau, ma o lo o mamao pea lago o le vaa na fau a folau. Tatou savalivali atu i le itu gatai. E la ufauina ai foi ia fale faapaolo ai, e ai ma laulau, le isi kapaka lea i le itu agavale, mo i latou e asia mai la le paka lenei. Masalo afai e te le i malaga mai Samoa talu ai, ia masalo e te le i oo mai i le vaega lea o le taulaga. Ia lea ua faaali atu mai le tatou alaata lenei le Samoa Entertainment, a e malaga mai loa i Samoa, ia na e asi lea o le nofoaga lea, mai nai au malo, luga tonu mai lava o le sami. Taga'i atu i le tele o tatou kalone lapisi ua faatutū solo, ia aua lava le teuteuina faamama o si o tatou atunuu. Ia o le agai atu la lea agai o i luga mai o le sami, ia lea ua fai ai fale ma laulau, ta sasami, ia pe taumamafa ai foi, autafa atu i luma i i, ia lea foi e taatitia mai isi nofoa e malolo i ai. Na ou salivali mai i le isi afiafi muamua, tele lava nai toeaiina ma lou matua o lo o malolo i ai i luga o nofoa nei. Ua e taga'i atu la i le matagofie o tapenaga o lenei nofoaga. Oka se manaia. Ia ua le ese lava foi ma outou i atunuu i fafo, Niu Sila ma Ausetalia, ia aemaise outou i Amerika. Tele o paka faapenei i ina. Ia lea ua tau faataitai atu matou i Samoa nei. I ai laulau, i ai fale e faapaolo ai, togalaau, aumaia le okesene e manava ai. Ia ua le ese lava Samoa nei ma atunuu i fafo i le mea lea ua i ai. Toe taga'i atu i uta i le uati, le mauga o Vaea la e tuu mai tua atu i o. O tua atu o le paapa lea i talaatu o fale ia, o tua tonu lava lea o le fale o le Malo lea sa pue mai ai le tatou ata mai luga. Ia ma o i tonu la lea e faatino ai ia le paka fou lenei, e i ai tatou vaitaele ia ma nofoaga foi e malolo ai. O tua tonu mai le, o le Central Bank ia ma le fale o le Malo lea e tuu mai o lea sa ou ae ia i luga, lea na pue mai ai. Ia o i la e talaatu o le paapa lea lea e fausia ai la le nofoaga fou lenei, faaigoaina o le Samoa and China Friendship Park, po o faiga paaga po o faiga uo a Samoa ma Saina. Ia o le paapa lanuana atoa lava lena, ia o totonu la lea e faatino ai le galuega lea sa faailoa atu muamua. Luga o le taligalu lea e saoa mai oe Matautu e tau tai Mulinuu. Ia e toatele lava i latou o lo o faamalositino ai totonu i luga o le tatou taligalu. Ia, a o lo o tauiloa atu masini o lo o fai a latou galuega i le aso. Luga o le fale o le Malo la e tuu mai ai le fale Samoa la i luga lea sa pue mai ai le tatou ata muamua. Ia, a o lea ua oo mai i le isi pito lea o lo o faatino tonu ai lava le galuega nei o le paka fou lenei mo tafaoga malologa, ia aemaise foi le atunuu. Toatele lava o latou i Samoa nei e le o iloa le tele o mea o lo o tutupu i le taulaga i Apia. Ua na ona malaga mai lava fai faatau ma toe oso i le pasi ma agai i tua. Ia e pei o le alaata lenei o lo o taumafai lava e faalauiloa atu i le mamalu o le atunuu, aemaise outou lea i Amerika ma atunuu mamao. Ua faigata ona toe oo mai Samoa nei ona o nisi o mafuaaga. Ia o le auaunaga la lena a le tatou alaata nei o le Samoa Entertainment. Pau lava lea o le share, faalautau atu i au paaga, o tou o aiga, uo mai masani e subscribe i luga o le tatou channel nei. Ia ona e matamata lava lea ae faitalia au ma pue atu a tatou ata ma tuuina atu i luga o le tatou YouTube channel. Maimoa mai i le mamalu o le atunuu ma le sami. I tatou toe foi atu i agai uta. Ia ma oo ai foi le faaiuina o le tatou ata lenei i lenei vaega o le aso. Manaia se launanua'i. Manaia le susulu mai o le la. Faamoemoe foi le tatou alaata o lo o maua pea lo outou soifua laulelei i le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o i le lagi. Viia le suafa o le Alii, faafetai i lona alofa e ui lava o tatou valavala, ia ae manatu lava o lo o maua pea lo outou soifua laulelei i nuu foi ma afioaga faapena ona nopiai ma aumau ai a o tatou i ai lenei olaga matagofie lenei nofoaga. Faatau ai ia lau mea tatau ai, ia se valivali mai lava le nofonofo i luga i i, ia po o luga foi o lo lau pei ona faaali atu i taumafataga o le auli. Malu lava le ea o le savili i le nofoaga lenei auā e agi mai le sami. Nisi foi taavale latou o le, o le aso i galuega, le aufaigaluega o le au faatau. Ia, e faamoemoe sa e fiafia i le tatou ata lenei, o le suiga ma le paka fou o lo o fausia lenei vaega o le tausaga i ou fanua o le taulaga i Apia. Ia, faamoemoe vaai ane ia le tatou subscribe i le tatou channel, like, ia ma share foi ma tufa atu i au paaga ia o uo foi ma aiga. O au lenei o Vili le Luoiero. Ia, faamalo le tapuai, faafetai foi i la outou tatalo, ia aua auaunaga a au tama fanau. Tatou toe feiloai nisi o tatou ata i le lumanai. Ae mo le taimi nei, faasoifuaina Samoa. Faamanuia le Atua, Vili Eru la outou auauna.